É como pessoal, nhos chega, nhos ser bem-vindo. Hoje ali na estúdio pode sabe, não tem nenhum convidado que te destaca na vários setores, entre eles desporto e cultura. Um jovem amante de futebol e de poesia. Danilson está ali conosco, rapacinho ali de Tarrafal. É um hora É, sta li, sta ta bai bate. Tranquilo? Yeah. Pessoal, Danilson é que qualquer um alguém que está ali na frente. É que é jovem treinadores, bate entende que é o treinador mais jovem que está atualmente na desporto, ali na Cabo Verde, à frente de uma equipe de futebol. E ele consegue levar essa equipe para alto, pode falar o top, para top. Nós fala de equipa Beira-Mar, ali de Tarrafal, que termina a época na terceira posição. E Danilson está ali para falar de sua trajetória e porque está nesse mundo de treina equipe e também não também damos alguns conversos sabe, porque o rapazinho tem entende de conversa sabe, de coisa sabe. Então, Danilson também desafiou ali a dar uns X conversa. Claro, pois. Tranquilo, go? Não, tranquilo, yeah. Explicaram lá quem que é Danilson assim de forma resumida, para quem é que pode ter alguma dúvida assim. Ah, mister, yeah. Primeiramente, tenho que te deixar de começar o programa sem antes agradecer o passarinho. Não um programa que tem estado hoje, teu jovens está passa por ali. E também acho que tem que ter um parabéns, um parabéns para tudo que bu faz. Bom um exemplo de que não tem que estar correr atrás para não hoje nosso sonho se te realiza, que assim, De facto, eu tenho um minha parte, eu tenho um grande respeito e mais ou menos da frente você de parabéns e cada vez mais vou pegar isso para ir leva e fazer aquilo que eu gosto. Ou não? No entanto, Danilson até acho que gosto para muito alguém é Juricic. Juricic. Mas é a mesma pessoa, é mesmo alguém que gosta de fazer de tudo um pouco. Gosta de experimenta tudo coisas ainda mais que as que terá mais adrenalina. Por isso que o sabe ali tá falava, esse ano foi minha primeiro ano de treinador principal na equipa de Beira-Mar. É naquele sentido de querer experimenta, deixa de ser um treinador de bancária, entre aspas, para liderar uma equipa. Até foi uma experiência bastante bom e quem curtiu até. Yeah. Isso até dá bons resultados e se calhar você dá algum respeito dentro do terreno, onde que é desporto, sobretudo ali na Tarrafal, ou que tem um jovem assim, te liderar uma equipe e te conseguir pôr na terceira posição, se calhar é que é fácil. Ah, mister, que você tem razão, é que nada fácil, não só porque para idade que tem, para um alguém jovem, tá está lá tá lidera companheiros que já não foi de mesma equipa mesmo tá joga e mesmo jogadores que tem idade mais que boa. É um desafio e tanto, mas no entanto, se não gostaria de adrenalina, gosta de lugares não onde quem tá desafiado a fazer algo. E minha experiência na Beira-Mar foi para mim foi bastante positivo, um gosto de para morrer. Beira-Mar é uma equipa especial. Beira-Mar é uma equipa especial para morrer. Beira-Mar pode falar te representa um povo. E seus adeptos é adrenalina na mil mesmo. Então foi uma experiência que curte bastante. Foi cansativo. Teve momentos que não teve que recompõe para morrer. Que tem nada que te doer depois, às vezes, de derrotas ou um resultado que cabe em direto. Mas não soube gerir tudo que as coisas. E na fim acho que não dá uma resposta. Pelo menos mim, para o primeiro ano, com a ajuda de tudo que é que sala de jogadores de meu, quem está falando tem grande respeito, tanto para eles e eles para mim, e ajuda também de minhas companheiros da equipa técnica, diretor esportivo, presidente. Acho que não dá uma resposta positiva. O objetivo, claro, é ser campeão, mas a hora que a época termina, bota job para tudo aquilo que você construi ao longo de uma época desportiva. E a hora que você fazer balanço, bota job com o que você construi. Então, bota falar, o primeiro ano com aquele treinador lá, bota nunca consegui ganhar campeão, mas não está lá próximo. Se calhar num projeto de 2 ou 3 anos, vou pode conseguir alguma coisa. Bota um conjunto mão grande, vou pode conseguir alguma coisa. E Beira-Mar, para ser adepto que tem entusiasmantes, então nós que está falando não está sentindo na pele, não está sentindo na pele, mas não tem que dar máximo para não pôr alegre coração de que os adeptos que há muito tempo, se calhar tem estado que muito tá seguindo fervorosamente a equipa de Beira-Mar, mas ano não consigo levar aquele. Kel alegria ti kes adeptus es inkunpanha es kunpanhanu tantu la na la na kanpu komu na gafti y nu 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 fika bastanti kontenti y nu ta kre da kontinuidadi a kel trabadju la ka sabe. Yeah. Y kal ki era dizafiu pa konsigi tipo sa ta fala di ten un prujetu un un kontinuidadi un un sena ja duradoru a longu prazu non un sena imediatu ki pur izemplu oji ka da mas pa dizisti, mas un kuza ki bu sai ma oji pode ka da nhos atinji terseru puzison, mas meta ô objetivu é mutu más, é alkansa mutu más. I kal ki éra difikuldadi pa kel-la kontiseba? Oh, maior difikuldadi N ta fla éra prinsipalmenti adeptus. Má é ka di un pontu negativu nau. É uns adeptus txeu izijentis i bu ta kaba ku intende-s pamodi ekipa sima sima Beira-Mar é ka un ekipa pa ten kantu anu ka ta ganha nada, ba ta intende? Nton kel ansiedadi na seius di di adeptus i logu ki bu kumesa ben pré-époka, bu kumesa ben kanpionatu, nton bu ta jera algun trankuilidadi nes ô un grandi spetativa ma ma es anu é kel anu, es anu bu ta konsigi. Pur izénplu, sô pa bu ten, sô pa nu ten noson, N ta lenbra ma Beira-Mar últimu bês ki faze grandi kanpionatu, axu ki ki foi kanpion si N ka sta enganadu foi na épuka di 2014 2015. I di la pa frenti ti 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 2022 2023 Beira-Mar ten stadu ta faze un un kanpionatu razoável. Non ki N sa ta tra méritu a kes pesoas ki sta la nen jugadoris, mas é so pa nu ten un noson. Pur isu ki N sa ta fla-u, é bastanti dizafiu pamodi bu ta atxa pesoas la ku kel fómi, kel fómi, mésmu adeptus, kel fómi di krê ganha algun kuza pamodi Beira-Mar sima N fla-u é ka un ekipa pa ten kantu ténpu ka ta konsigi, ka ta konsigi nada. Nton nu kumesa ben pré-épuka, nu kumesa ku ganha un un torneiu ki ki é fetu pa Câmara, un Taça Graciosa ki Beira-Mar ka konkistaba ainda ninhun titulu. Nton Beira-Mar konkista, nton e konkista pa primeru bes, nton adeptus kumesa ta kridita, adeptus kumesa ta apoia i nu konsigi eleva kel-li ti ti penúltima jornada di kanpionatu. Infilismenti nu ka konsigi bai ti última jornada, nu ka konsigi ser kanpion, mas N ta kridita ma ma foi ma foi bastanti bon longu kaminhu. Gosi bu sta fala di adeptus i si euforia o si entrega o si didikason pa ku ki ekipa. Nu ta odja ma, pur izénplu, sobretudu nos kabuverdianu, nu ten txeu paxon óki ta fala di disportu, futibol, mas kel ki ta ben di fóra, kel ki nu ta kunpanha na tilivizon, bu ta persebe? I na un ekipa ki alvês é di nos lokalidadi, alvês mínima nu ta sigi ô nu ta bai un jogu ô nu ta suporta un jugador, un timi, mas nu ta sta la sénpri na un bar, na un kafé ku maltas reunidu ta torse ô ta diskuti sobri un jugador, un ekipi di di stranjeru, di diáspora. Si bo tanbe dja bu stivi na kel na kel na kel kanpu la. I i mo ku ta odja isu i purke ki nu ka ten es mesmu intrega pa ekipi ô pa pesoal di nos lokalidadi? Kel-li é kuza ki ki mi N ten stadu ta ta nota xintadu na bankada. Kel-li axu ki foi un di kes motivus ki leba-m a kre da pasu komu trenador. Bu ta Pamodi di un sertu forma bu ta obi pesoas ki ki bu ta fla é un referensia na disportu ô na futibol li na Tarrafal. N sa ta fala di pesoas komu Nando ki ki foi un grandi jugador di Beira-Mar, komu Kuná, komu Levi, komu Guilherme y alguns otus otus komu Skapa, alguns otus ki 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 N pode mimória pode fadja-m, má é pesoas ki ki sénpri ta sigiba. Nton, ami pur si só, óras ki N odja-s ma es sta un bokadinhu afastadu, ka ta bai oia djogu na rélva, nton kel kuza ta inkomoda-m. Nton, di la di bankada N fla, No, ami si N sta ta ben ser, N ten ki ser algu diferenti. Ba ta, N ten ki ta ser un trenador kapaz di di poi ekipa ta produzi un futibol ki ta txoma tudu kes kes ki gostaba pa riativaba kes adeptus i ativaba alguns otus ki ka ta baba pa kanpu. I kel-li so nu ta konsigi si nu konsigi produzi un grandi un grandi futibol. I axu es anu pur pur akazu N resebe txeu feedback pa parti di pesoas non só di li komu komu na diáspora. Ten dias ki nu ta djuga i ten pesoas ki ki ta txoma-m i ta manda-m vídiu mesmu un kasa di un kaza di pesoas ta sigi ta sigi ta sigi Beira-Mar ta djuga na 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 TV através di gafti. Nton é un kuza ki ta alegra-bu. Nton bu ta fla, nau, N ka atinji ainda kel ki N sunha, má N sta na prusésu di atinji. Pamodi ami ki ta alegra-m é odja Tarrafalense ta aderi au másimu na na stádiu pa apoia kel ki é di nos. N sa ta referi tantu a a Vila, Txonbon ô un kualker, ba te. I mi, sima N fla-u kantu ki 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 direson di Beira-Mar txiga na mi, N ka fla ma N kre un kuza di un anu. N fla ma N kre un prujetu di 3 anu. Ate prujetu di 3 anu pamodi N ta kridita ma 3 anu nu pode da Beira-Mar kel ki Beira-Mar merese. Ma prontu, kel-li é un kiston ki ka ta dipende so di mi. Es anu kanpionatu dja finda, gosi é é óra di direson riuni, di pensa, di odja si realmenti bali da kontinuidadi ku mi enkuantu trenador di Beira-Mar. Un kuza é sertu, vida di trenador oji N pode sta li, manhan N pode ka sta. Ate oji N pode sta na Beira-Mar, manhan N pode ka sta. Ma mi senpri N dexa en abertu kantu ki épuka finda ma nha prioridadi pa prósimu anu é Beira-Mar. Ma sima N fla-u ta dipende di direson ki é pa nu ki é pa nu djunta, si es atxa ma N debe kontinua la, N sta dispostu a kontinua ate pamodi nes mumentu pa N ser sinseru N tene N tene 4 4 pruposta ô 4 ekipas ki sta interesadu ma nha prioridadi senpri foi Beira-Mar pamodi bon N ta fla-u klaru N ta xinti un un inerjia grandi óras ki N ta sta ta di ta diriji ekipa di Beira-Mar na un djogu. Pa alguns pesoas kela é é medu pamodi adeptus di di Beira-Mar é fervorozu mesmu i i ta intimida alguns alguns trenadoris pode intimida ma ami pa mi é kela ki ta pon xinti vivu pamodi ami é un gaju txeu txeu ferverozu tanbe N ta kre pasa nha inerjia pa adeptus ba te i mi si N tivesi ki N skodjeba adeptus pa pa i pa un kualker ekipa N ka ta N ka ta abriba mon di adeptus di Tarrafal pamodi era é adeptus ki ta da-u txeu gratifikason na na trabadju. I Denilson, modi ki bu ta avalia stadu di disportu na Cabo Verde i intrega pa tal uh, nível? É, nu sta no nível amador, nu sta no nível profissional, nu sta kaminha pa la, uh, nu sta não interessa, nu sta dedica pa tal. Modi ki, modi ki sta? Uh, N ta akredita ma nu sta, ma inda ma nu sta na nível amador, ma, ma, ma nu sta ta da pasu pa kada bes más nu torna, nu torna, nu ben pa, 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 pa profissional. Pamodi N sa ta odja oji ekipa sa kontrata djugadoris, ta bai ku el, ta da alguns kondisons. Enton tudu kela ta fla-u ma nu sta ta, ma nu sta ta evolui, ma nu sta ta evolui, ka sabe? Enton na kel sentidu la N ta kridita ma nu sta ta da, ma nu sta ta da pasus grandis i inportanti. Pur izénplu, N sta ta xinti pézu, pur izénplu, di kanpionatu nasional, ki N ta apruveita pa N da un un power, un boa sorti pa ekipa di Varadinha ki sta ta reprezenta-nu na na nasional, non só Tarrafal komu Santiago Norti. Varandinha é un di kes izénplus di ekipas ki ten stadu ta ta dizenvolve kada bês más. I nos nu ka pode ten medu di di fala isu, pamodi kuzas bon bu ten ki ta kópia, ka simé? Ami oji mi é trenador di di Beira-Mar, mas N ta kridita ma ma Varandinha ten ten alguns pasus ki bo bu debe bu debe adota, bu ten ki ta tenta imita pa ki kuzas pa kuzas midjora. Pur izénplu, Varandinha ten dja tene dja tene 4, si N ka sta enganadu, 4 kanpion i es ten stadu ta riprizenta Santiagu Norti mutu ben riprizentadu. I es anu nu sta ta xinti pézu di nasional, nu sta ta xinti txeu pesoas ta aderi i nu sta ta ten txeu vizibilidadi, nu sta ta ten mésmu Izénplu di Gaft i alguns otus ki sta ta kunpanha, sta ta leba pa fóra i pa nos li, N sta ta xinti ma kada bês más nu sta ta kaminha pa nu pa nu ten un futibol di altu nível li. Oji, oji sima bu fla, nu sta na kaminha pa ten ainda más profisionais i li sin bu sta ta inkuba en termus di salarial, si kalar, ô gratifikason pa pa pesoal ki sta ta involve na disportu, tantu jogador, trenadoris i otus ki sta ta ki sta ta involve. Oji, mo ki nu sta? Na ki pé? Sta ta kontise di forma agradável ki bu ta fla, nau, mi N ta vive di disportu, é isu i más nada? Ô bu ten ki faze otus trabadju i faze disportu komu un hobby ô un kuza ki bu ta ama, bu sta ta faze-l? Li na, N ta pega pur izénplu, izénplu li na Tarrafal. Li na Tarrafal N ta kridita ma inda nu sta más pa kiston di di amor. Klaru, ekipas gosi tanbe sta ta puzisiona, sta ta pripara ki si bu sta ta meste pa djuda-u na algun na alguns situasons di vida, es ta es ta da ses másimu pa es pa es djuda-u, es ta da ses másimu pa djuda-u. Mas na otus rijions, bu ta odja ekipas ta pripara ku un orsamentu mésmu pa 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 dexa pa poi djugadoris dexa di faze algun otu trabadju ki ses trabadju é djuga bola i ta paga-s. Deve ser pur isu ki na alguns rejions nu sta más avansadu. Mas ami, pur izénplu, N tevi kantu djugadoris ki ki tevi ki larga di obra dipôs pa ba pa trenu. I é situasons ki kondisiona-nu maioria di vezis duranti duranti épuka. Nton kes kuza la ta kaba ku ku kondisiona-u. Mas N ta kridita ma é más pa kiston di amor, pamodi ami ami é un izénplu disu. Beira-Mar abri-m pórta. Ka ten komu bai logu na primeru époka pa N fla no, bu ten ki ta da-m isu, bu ten ki ta djuda-m na isu pa N pa N pa N faze ô pa N bai pa N lidera ekipa. No, ba ta Nton, munti djugadoris tanbe ta kridita tanbe na kel sentidu la. É klaru, sima N fla-u, senpri ki ten pusibilidadi di bu djuda na un ô dos aspektu, alvês direson ta puzisiona ta ta djuda na kel sentidu la. Li, li é bon rialsa tanbe ki izisti inprezas, izisti instituisons ki pode abrasa timis i, i, i da kolaborason ô patrosina pa ki kon es ten ses sustentabilidadi i jugador ser indipendenti di akilu ki es gosta, fika na, na disportu i, i didika isu. Se kalhar também ten un disportu más konpititivu, más bunitu, porque sima ta rifiri un jugador ta sai di obra, un trabadju kansadu, dipôs pa reprezenta un timi, dja e ka ta bai da kel mesmu entrega si e sa ta didikaba so pa treinu pa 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 kanpionatu, pa disportu. Nton é txeu kansera, é txeu kansasu i rezultadu ka ta ba ser kel ki divia serba se se era so disportu, se era so futibol i mas nada na na, na si labuta diáriu até. Então, por isso, nu ta txoma atenson di ke ke empresa, instituisons ki pode abrasa un time, ki pode acarinha e faze-l ben, porque nu ta ben uh, da vida a sonho de jovens, você percebe? Hoje nu tem txeu jovens que se desvia, que se calhar eram grandes talentos, e hoje nunca tu és na campo ta juga porque es ka acredita, ou então es ka tive condições pa fica lá. Então, e, e nu ta perde txeu jovens pa, pa outras coisas. Yeah, e kel-li kel-li é verdadi. Mesmu ami ten un forma di odja kuzas ki é talvez é ka pamodi inprezas ka sta dispostu a kolabora ku ekipas, pur izénplu, na na algun sentidu, mas N ata odja más é ekipas ainda sta tímidu na txiga pertu di inprezas pa pidi algun apoiu. Ba ta Nton, óras ki nu nu ten ki ta dexa timidez di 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 ladu pamodi dja ekipa é ka sô é ka sô prizidenti, é ka sô trenador, nu ten djugadoris la ki di un sertu forma nu pode djuda na algun sentidu, mas ami ki más N ta apela na na kiston di ekipa enkuantu trenador é tenta trabadja na kes ki ki é elementu básikus pa djugadoris, da djugadoris kel ki ki é básiku pa ki es djuga. I mi, pur izénplu, é un di kes ki ta difende ma na ma na inísiu di kada épuka, si bu skodje 25 ô 27 djugador, kada un di es bu ten ki ta da-s pelu menu un par di bota. Ami é di kes ki ta difende ma bu ten ki ta tene, pur izénplu, ramedi pa pa un kualker situasons bu djuda atleta. Ami di kes ki ta difende ma, pur izénplu, ma ma tudu bus atletas ten ki ta ten un uniformi pa bai trenu ku el i pa leba pa djogu. Ba ta pamodi kes kuzas alvês sinplis la é kel konbustível más ki nos djugadoris sa ta meste. Alvês bu ta fla, N sa ta da-l un mil, un dos kontu ô un sinku kontu. Má ami N ka ta atxa ma nu debe bai pa kel kaminhu la. É pusta na ekipa, ba ta odja, é pusta na ekipa, na kes na kes na kes kuzas básiku ki N ata fla-u li. na kes materiais ki djugadoris ta meste. É klaru ku na algun sentidu alvês si ta ta meste na na alguns situasons pesoal, bu pode djuda desdi ki bu tene kondison. Ka Uau. Uh, Danilson dja foi jugador ou ainda é jogador? Uh, dja N foi. E hoje você dedica mais bom, ma hoje você dedica mais na, na ser treinador. Yeah. E qual que é diferencial? Qual que é a diferença de estar dentro do campo com bota na pé ta, ta kóre tras di bóla i oji fóra di kanpu ku un papel ta toma notas ô ta, ta dilega un timi asi? Uh, ami pa N fla-u diferénsa, N ka ta nota ma, ma ten txeu diferénsa entri, pur izénplu, bu ta fla trenador, é klaru ki el sta déntu kanpu, Mas é mesmu tipu di di prison. É mesmu tipu di prison pamodi bo más di ki ki tudu algen ki sta la, bo ki ten ki ta sta más atentu na resposta ki ekipa sa ta da, si sa ta funsiona di akordu ku kel ki bu prugrama duranti duranti simana pa djogu. Si nau, é na undi ku ta mexe, kuandu ki bu ta mexe. Ou seja, vida di trenador é un risku. I risku pode da sertu, pode ka da. Bu pode faze un leitura di un manera i adiversáriu pode faze di otu, bu kaba ku bota un djogu ô ganha un djogu. Pur isu ki trenador alvês di un mumentu pa otu ta pasa di bon pa ka bali, di ka bali komu pa midjór na mundu, pamodi é na ditalhis. I pa djugadoris é mesmu kuzas, pamodi é txeu prison sta dentu di kanpu. I nos Pa más fásil, acho ki pa más fásil é trenadoris ô djugadoris di bankada. La nau, la bu ka ten ninhun prison. Si bo bu ta fazeba si, si bo bu ta fazeba kel otu, mas bu ta akuza sin di algun prison. Mas ki ta ki ta trou tudu kes prison é óras ki bu xinti ma bu ata trabadja dretu. Ami kuza ki N ten stadu ta fla nha djugadoris sénpri é si, si bu sa ta trabadja dretu, bu ka debe intimida. kontra ninhun adiversáriu. Pamodi si bu xinti ma bu ma bu trabadja di forma dretu, kapaz di da risposta i ma bu sta priparadu pa bu inkara kualker dizafiu, nton bu ka ten komu intimida nen xinti prison. Nton é na kel sentidu la. Ago i Danilson, é é más fásil un trenador, un bon trenador, grandi trenador, vense un partida ku jugadoris ka tãu bon ô un trenador ka mutu bon vense un partida ku midjoris jugador bons na kanpu? Na bu opinion. N ta N ta aproveita pa N fla más un bes, i ami nha jugadoris axu ki tudu ki tudu es es sabe ma kel-li é frazi ki más N ta uza, ki é sô taléntu ka ta txiga. Pamodi bo bu pode forma un kualidadi di plantel terível, ba ta ku ta fla sô pa individualidadi bu ta fla kel-la bali. Nu ka meste bai lonji, nu ten izénplu di Paris Saint-Germain ki ten frenti Mbappé, Messi, Neymar, entri otus, mas komu ekipa ka foi kapaz di funsiona. Nton trabadju é rei di inportanti, trabadju é rei di inportanti i mi pur izénplu es anu kuza ki nu peka nel txeu é falta di konpromisu. Kantu nu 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 konsigi sobrivive txeu ô nu konsigi da luta txeu pamodi nu faze un exselenti pré-époka, nu tinha tudu djugadoris dispunível, malta dja sabeba kal ki é ideia di di jogu di ekipa, staba staba totalmenti engajadu, nu konsigi da grandi respostas, mas Ku ténpu, é un kuza ki ki duen txeu, ku ténpu nu nu kaba ku dislexa i alvês bu ta pripara trenu pa 20, 22, 23 jugadoris óras ki bu txiga na relva bu ta atxa 8, 9, 10. Nton kel kuza li ta kaba ku ku dismotiva-u. Nton óras ki bu ten un ekipa non sô pa kualidadi mas ki ta trabadja i ki ta konprimiti a sériu Pamodi susésu di un ekipa é ka sô di trenador nen di jugadoris, é un djunta-mon. Nton, óras ki no tudu nu konsiensializa, nu sabe ma é un konpromisu ki nu ten ki ta pega firmi pa ki na fin nu ten nu ten rezultadus puzitivus, kuzas ta da sértu. Nton, é un mistura di taléntu, más trabadju i más konpromisu. I kal ki éra frajilidadis ô kondisons ô falta di kondisons ki bu ta mensionaba ki sa ta kondisiona pa kontise kes tipu di situason la undi ki bu ta bai pa trenu Bu tene falta di jugadoris ou alguns jugador dia sim ou dia nau ka ta ka ta komparese? Un di kes kuzas ki N ki N ki N sa ta flaba bo talvês é kiston di trabadju ba ta pamodi malta sta baba pa trabadju txeu alvês nu ta trenaba 3 óra i maioria ta sai di obra 4, 4 i tal nton óra ki é 3 óra éra un bokadinhu un bokadinhu konplikadu mas tanbê i Na das inísiu N sabia pamodi Beira-Mar sénpri un ekipa ki alvês ta kumesa ben. I sô pa da un izénplu ki ki é un kuza ki ki tudu bês ki N lenbra N ta ri pamodi N ta lenbra ma kantu ki nu kumesaba nu faze grandi pré-époka nu ganha Tasa Grasioza i pesoas sa i pesoas sa fla nau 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 Beira-Mar Beira-Mar é sô pré-époka Beira-Mar é sô pré-époka pamodi dja tinha kustumi na dikorer di anu kes kuzas ta kontise, falta di ba trenu i tal. Mas nu faze un pré-époka, grandi pré-époka, dipôs maltas kontinua ta da trenu pamodi ami N sabia ma segredu pa maltas motivaba éra ganhaba jogus. Pamodi ami si N ganhaba, si nu ganhaba jogus, nu tinha tudu maltas na trenu motivadu pa ganhaba prósimu jogu. Nton segredu éra perdeba mínimu pontu pusível pa nu ki nu manteba djuntu ti fin di kanpionatu. Pamodi fator dismotivasional é di kes más ki pode kondisiona atletas i un ekipa. Pamodi si bu ka sta motivadu, oji é un dia ki bu pode sinplismenti disidi na ka bai trenu. Ate? I óras ki bu ka bai, ekipa ka ta funsiona. Nton kila ki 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 éra ideia. Ideia éra tudu simana fazeba u másimu pa ganha djogus pa N pode tinha nhas atletas na trenus di prósimu simana. I foi asi ki kontise. Nu ka, sima N fla-u, N ta lamenta txeu pamodi nu ka konsigi ganha kanpion. Mas ami é un trenador ki ki fin di époka ku rostu labantadu i filis pamodi óra ki N djobe pa tras ku tudu kes amizadis ki nu konsigi faze, ku tudu kes momentus ki nu pasa, N fla bali pena ka sabe. N gosta di trabadja pa pa na prósimus épokas kazu N fika ku ku Beira-Mar tenta da kada bes más un resposta puzitivu. Denis, abo kal ki é vitória ki tevi un sabor más sábi i kal ki é diróta ki tevi un sabor más amargu? nes bus perkursu? Ami pa mi un vitória ki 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 tevi un un sabor mesmu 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 spesial foi logu logu primera jornada pamodi primera jornada di kanpionatu pa más bu ten kualidadi é senpri difísil é senpri difísil pamodi ekipa sta sta txeu motivadu alvês bu ta karese di algun preson pamodi tudu algen kre entra ku ku pé direita pa ganha un djogu. Nton. bu ta sta alvês na kel adrenalina, mistura di adrenalina, preson i kuzas ka ta funsiona. I lógu na nos primeru djogu nu binha nu binha di di un pré-époka super bon, nu tivi primeru djogu na kaza, N ta lenbra ma djogu ma djogu kel djogu ka staba fásil pa nos pamodi nu ka sa ta konsigia konkretizaba atakis. Nu sa ta fazeba txeu kontra-ataki, nu sa ta djugaba ben, má nu ka sa ta konsigia finalizaba. I nu konsigi ben marka un golu di na 80 i tal minotu, kuazi 90 minotu pa parti di Edgar. I foi un spluzon di di alegria. I kes mumentus la é mumentus ki N ta ki N ta gostaba ki tudu kes ki amanti di di futibol xintiba, non so enkuantu trenador, dirijentis i tal. Foi un mumentu un mumentu txeu txeu alegri pa nos, un mistura di adrenalina, foi un konbustivel grandi pa nu pa nu pegaba na kanpionatu. Mas tanbe sima bu perguntan mumentu ki mas di dirota ki mas ki mas markanu, pelu menu pa mi ki mas markanu, talves nen e ka nen e ka dirota, nen e ka dirota, foi un inpati kontra ekipa di Flor Joven li na li na Tarrafal. Kel kuza é un kuza ki N ta konfesau klaru, alvês N ta poi kabesa na kama N ta fla, é la ki nu perde kanpionatu. Pamodi nu staba super ben, nu nu staba super ben i djogu kontra Flor Joven foi un djogu totalmenti dominadu pa nos, nu sa ta ganhaba 2 zeru na si ka si N ka sta enganadu 78 minotu, nu fadja txeu oportunidadis di golu i nu akridita ma kel djogu dja staba por vensidu. Mas non, ekipa kaba ku marka-nu un golu i kontra korenti di djogu i dipôs konsigi ben inpata-nu djogu riba ta pila. Nton kel kuza e dexa marka pamodi foi un djogu ki nu tivi mésmu txeu txeu oportunidadis di golu. Nu podia saíba ta ganhaba pa 7 i ou 6 ou 5, nu podia saíba ta ganhaba pa kel rezultadu la, má nu entantu nu kaba ku dexa vitória fuji. Nu ben inpata kel djogu, nton kel kuza axu ki peza un bokadinhu na balneáriu ba te. Uau. I modi ki Denilson komu asin trenador, imajina bu ten un situason, jugador la na kanpu frenti frenti ku ku guarda-redes ta falhau un golu ki si bo komu jugador bu ka ta fadjaba el. Oh. E... Bu ta irita, bu ta koba. Sim, pamodi ami pur izénplu tudu tudu dia dia di djogu N tinha un géra ku ku nha masajista ki éra ki é un algen ki N ten txeu txeu karinhu pa el pamodi é un algen txeu didikadu ki é branku. El tanbe ten otu fun otu funson ki é es ta txoma-l DJ el é DJ. DJ ya DJ branku. DJ el é DJ nton senpri nu ta geraba pamodi Ami N tinha ki bebeba agu duranti duranti djogu pamodi kel adrenalina. Mas, nu entantu, e tinha un boia ki traba mi pa N bebeba agu i sen kerer el ben ta kaba ku bota-l na txon pamodi kel kel mumentu di di adrenalina. I óras ki bu ten un oportunidadi, ki djugadoris tene un oportunidadi ki bu ta fla i di golu ki fadja, Alvês sen kerer bu ta kaba ku spludi. Au mesmu ténpu bu ta ben na bo i bu ta nota ma bu ten ki puxa pa kel djugador ki di prósimu e faze midjór. I la mê bu ten ki ta txoma-l, alvês bu ta da kel palma, alvês bu ta insentiva-l pa pa kuzas kóre dretu na na prósimus lansi ki el ta ki el ta kuza. I en termus di organizasons du kanpionatu, ken ki ta organiza oji el El sta di bu agradu ô bu tinha alguns pontus ki bu ta kriditaba ma devia primoraba i midjoraba? Ami N sô N ten di fla parabens pa pa nes kazu Emiliano, pamodi na kel dos époka ki ki es sta na na asosiason kanpionatu ka ka para nen un anu, kanpionatu pamodi senpri nu tinha kel prubléma di kanpionatu ta kumesaba alguns jornadas ta kaba ku ku kai, ta kaba ku para, dja tive tempus ki para un mes. Mas, nu entantu, na kes dos i anus di mandatu di Selin, kuzas kore senpri, senpri i ben i nu konsigi djuga ti ultimu jornada sen ninhun, sen ninhun prublema. Nton, es sta di parabens. Axu ki mas tristi é pamodi, sugundu notisias, sa ta obi ta fladu ma e ka sa ta konkore pa prósimus, pa prósimu, na prósimu eleison. Má se fikaba éra bon, Santiago Norte ta agradeseba, mi en partikular N ta agradeseba, má N ta kridita tanbe ma ken ki ki ta bai ta asumi ta ta da midjór, ta ben pa midjora, pa faze más ki kel ki Emiliano faze. I mo ku ta avalia prestason di di árbitru? N sai ma ma é un ma é un figura alvês ki sta na situasons konplikadu i delikadu na sertu situason ki alvês bu ten un vizon i el e pode ten otu. Nhos nhos ten alguns konstrijimentu, kontise algun situason ki nhos ta lamenta Ô bu ta kridita ma tudu jogu ki partisipa bai lindamenti i ka tevi nun nun prubléma, ka ovi nun falha si? I Ami pa N pa N pa N pa N ser sinseru, na mumentus di di jogus i na mumentus ki N ta odja i mumentus ki mi N ta sta la enkuantu trenador, tive alguns jogus ki nu xinti klaru ma eru di di line o di arbitu kaba ku ku prejudika-nu sima tanbe prejudika otus ekipas. Mas óras ki bu para ki tudu kuza dja kalma, bu ta ben bu ta ben odja ma Ma eru é umanu, ska simé, ma talvês maltas ka ta faze-l ku intenson di prujudika ekipa. Bon, si es ta faze kel-la, kel-la é ku ses konsiénsia, má mi N ta kridita más é na kel-la. I bu ta kaba ku odja ma duranti kanpionatu, mas non sô árbitros, mas abo tanbê enkuantu trenador, enkuantu djugador, enkuantu dirijentis, bu kumete alguns erus. Nton ka bali péna sta li ta sakrifika, pur izénplu, nos nos árbitros, ma ma foi kulpadu pur izénplu pa un ô dôs djogu ka kore-nu dretu. Mas nu ka tanbe nu ka ta dexa di apela pa ki kada bes mas nu aperfeisoa kada bes mas pa ki nu sai ta ganha. Kel-li é kuzas ki nos tudu nu ten ki ta trabadja. Ami enkuantu trenador ten txeu kuza pa N prende, ten txeu bagaji ki ki meste inda sima alguns otus jugadoris, mas tanbe árbitros na Santiago Norte meste tanbe kada bes mas aperfeisoa. I pur izénplu, nu ten kualidadi, nu ten kualidadi i N ta lenbra na primera jornada di kanpionatu di nasional ki dikore simana pasadu, nu tivi un triu di Santiago Norte ta pita un djogu ki N pode fla era djogu di kartaz di primera jornada. N sa riferi a Nelson i mas un dos, dos fiskal di linha. Nton kel-li ta mostra ma nu ten putensialidadi, ma nu ten putensialidadi. E foi responsável pa pita un djogu ki kaba ku bai 0-0 entri ekipa di Son Visenti ku ekipa di Santo Anton. É bazikamenti nu pode fla un rivalidadi até. Mas es sai super ben, ta dimostra kualidadi di nos árbitros pa ladu li. Ma é senpri bon kada bes más nu aperfeisoa pa ki kuzas kai kada bes midjor. I kal ki éra asin pontu fórti di di Beira Mar na na jogu i kal ki pontu ki inda bu atxa ma nhos debe aprimora inda midjor? Ami pa N ser sinseru, nu ka ganha kanpionatu ma N ta atxaba ma nos éra un ekipa konplétu. Nos éra un ekipa konplétu, u ki falta-nu talvês foi falta di di konpromisu. Pamodi, N ta apruveita pa N fla li pamodi Ami txeu bês N para pa kistiona ma nunka N ka ta ser, pur izénplu, grandi trenador. Pamodi ma nha ladu umanu ka ta dexa-m. Pamodi ami sénpri N ta fla nhas jugadoris, antis di trenador, ami é ómi, ami é umanu. Nton N ka pode ben faze ku bo kel ki mi N ka ta kria pa N fazeba si mi éra jugador. I mi, pur izénplu, txeu bês es anu, N kaba ku dexa un ô dôs jugador ki N sabe ma é más valia pa ekipa di fóra di 11 pamodi falta di trenu. I tive jugadoris ki trena más i óras ki txiga na na fin di simana ki bu ta alvês bu ta sai ku un pensamentu la di kaza, no é kel-la ki ta da-m garantia, é ka ba trenu má é el ki ta da-m garantia. Má mas óras ki bu bai déntu di balneárius, ki bu djobe pa róstu di kel pesoa ki sakrifika duranti simana ki ba trenu i ki ten kualidadi tanbê, Bu ta fla, No, e merese djuga. Bu ta kunfia. Alguns mumentus ta sai dretu, alguns pode ka sai, mas pesoas alvês ta fla, No, trenador ka poi kel mos la djuga. Mas, nu entantu, el e sai pamodi ki el ka djuga. El ka djuga pamodi el ka tivi konprometidu sima se kolega. Nton, sima N fla-u, Ami N ta atxaba, pur izénplu, si nos nu éra konprometidu i nu baba tudu trenu i nu trabadjaba, nu podia ganhaba kanpion i nu ta staba super priparadu pa nu riprizentaba Santiago Norte na nasional, pamodi nu tinha un kualidadi di djogu ki éra inkrível. Mas, sima N fla-u, é kel fator di di trenus. Nu fadja txeu trenus, nu peka txeu bês i kel-la kaba ku ku matanu, entre aspas, ba ta Ma é un kuza, por exemplo, N ta lembra un pasaji na ultimu, na ultimu jornada di kanpionatu, era un djogu kontra Varandinha, i Varandinha pa serba kanpion tinha ki ganhaba nos. I nos, nu tinha, i nos tanbe nu kria ganhaba djogu, nu kria dispidiba di nos adeptu ku un vitória, ba ta Nu kria dispidiba di nos adeptu ku un vitória, pamodi au longu di kanpionatu es, es kunpanha-nu i nu kria alegraba es kel dia. Mas, nu entantu, kantu ki nu bai pa faze ekipa, nu tevi ki faze 3 ô 4 mudansas di 11 pamodi djugadoris ki uns ten 2 simana ka ta parse, otus ka parse duranti kel simana. Nton, ami nkuantu omi, antis di trenador, nton N ka ta konsigi ben pa N pô-u djuga pa N ka poi kel otu. I alen di más, ami sima N fla-u, ami N ta kridita ma tudu é prusésu. Nton, ami N funsiona si duranti tudu épuka. Kenha ki ka trena, ka ta djuga. I ka bali péna sô pamodi kel-la éra últimu dia ô últimu jornada pa N ba poi kenha ki ka trena djuga pamodi ami N ta kridita ma prósimu anu N ta sta la. I ma kenha ki ta ba sta la sabe ma kenha ki ka trena ka ta djuga. N ta prifiri da un lison, pur izénplu, ki é tenpuráriu, di ki ganha un djogu i perde maltas Na kel ki é nha, nha forma di sta. ô na kel ki é nha forma di di funsiona. Nau, N ta prifiri pa es kridita ô nton pa es asumi konpromisu ki na prósimu épuka si nu trabadja djuntu es sabe ma es ten ki ta trena pa nu djuga di ki ganha un un djogu i i dexa maltas maltas ku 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 mau ideia. Pamodi tudu é prusésu. É nisisáriu ten sertu rigor i i tanbe kel ekilíbriu di respetu. Bu persebi? Bo é jóven, bo ta lidera si kalhar a pesoas más más adultu ô más grandi ki bo i algun otus nhos pode ten lasu di amizadi i pode frajiliza nes relason di bo komu trenador txeu bes pa disizon es pode kaba di akordu. Má é un é un jogu, nhos sta la pa nhos ganha i nhos sta la pa nhos da midjór pa nhos timi. A nível di trenador a nível mundial nu ten un referénsia ki N ta odja tipo Mourinho purki N foi adeptu, mi N ka sai si mi é adeptu di Porto, si N gosta di Porto, ka sai ma ta pergunta un jogador di Porto oji, un, N ka ta konsigi fla-u. Ah? Mãe, Milano N ka ta sigi disportu até. Nton, tipo, o ki nu ta oja perkursu di Mourinho komu, komu treinador, bu ta oja un perkursu ki di sertu modu invejável, até konsigi uh, ganha tudu ki podia ganhaba ku Porto e bai pa otus timi tanbe, da si, si labuta, si didikason. E li si kila bu ta nota ma ma sin ma ma treinador ten un pezu na na un timi e e pode sin faze un timi ganha independentimenti di kualker koiza e konsigi faze isu so e bo bo é kel treinador la ki gosi bu sta ku bera mar bu ten un propostu di 3 anu uh, por exemplo nes primeru époka dja poi na terceira posison segunda époka se calhar se calhar pa primeru e segundo E na terceru é primeru e nada. É, é si ou Mário? Não, é, é claro, pa mi ta acredita, sima N fla, N ta acredita ma tudu é prosesu. E mi é fiel a nha prinsípius e mi N ten notadu ma, ma dentu di Tarrafal, dentu di Txonbon, ma nu ten kualidadi sufisienti pa bu monta un ekipa i ganha, i ganha kanpion, ka sabe? E, e mi pa N pensa, N ka sa ta ser otimista dimas, N ta acredita ma N sa ta ser di akordu ku realidadi. N ta kridita ma na spasu di 3 ô 4 anu, un ekipa di di Santiago Norte di Tarrafal ta txiga pelu menus mes final di kanpionatu nasional. N ta kridita pamodi N ta odja, N sa ta odja progreson, N sa ta odja progreson, N sa ta odja la. Aliás, pode ser talvês es anu, Varandinha sta la inda. Es djoga primeru, primeru jornada es inpata 2-2 inda es ten más 5 djogu, tudu pode kontise. Ma N ta kridita ma na spasu di kes 3 anu ô 4 anu, nu ta ten un ekipa di di Tarrafal na mes final di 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 kanpionatu nasional pamodi é txeu kualidadi li é txeu kualidadi mesmu ate. I, i si kel akontise, si nu konsigi entra pa mes final, nu konsigi ganha, uh, si kalar ta dadu más atenson pa, pa Tarrafal i pa Norte em si, sa ntende? Ta ten más patrosínio, más, más, más interesse pa, pa ekipas di li. I nos, si kalar, nu ta, nu ta expon, expõe kada vez más i exponta i sobresai A nível, e tu é, por exemplo, pa ora que não é a nível nacional, ou que tu é praia regalado, um equipe assim, pô, que jogador que está em destaque lá, depois recupera para pa vai representar. Uh, se calhar, e, e na, na todo mundo tá acontece isso de desporto, de disputa quem que é o melhor passa na time, bate, entende? Uh, botar mas nós ali na norte, em Tarrafal, não tem condições de aguentar um, um jogador pa ka bai pa kes timi ki si kalhar ta promete-s ô ta da-s midjór kondisons? Ami, pur izénplu, si mi, pur izénplu, N fosi un djugador ki staba na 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 un bon auji nes momentu li na li na Tarrafal, N ta avaliaba N ta avaliaba txeu, pamodi kuzê ki sta ta da-m la Praia ki, pur izénplu, li na Tarrafal N ka ta konsigi. Si mi N ten un sonhu, pur izénplu, di bai más alén enkuantu djugador, nes mumentu li N ta kridita ma li na Santiagu Norti, li na Tarrafal, ma bu ta konsigi. Pamodi oji nu ten gafete ki ta kunpanha-nu tudu djogu. I oji bu ka sa ta odja-nu so la na kanpu, nau. Bu sa ta odjadu pa mundu fora, ba ta I bu ten kualidadis. I mi, pur izénplu, é ka u faktu di mi, pur izénplu, oji N ta xinti mésmu, N ta xinti na mi ma mi Alén di trenador, ma N ten algun sinpatia pa pa ekipa di Beira-Mar. Mas ten kuzas ki N ta fla-u, pur izénplu, Varandinha, a es nes mumentus es sta pruparadu pa es manti kes jugador ki es tene, ba ta oe? Es sta es sta pruparadu pa es pa es ka dexa sai, entri aspa, kes jugadoris pa bai pa ba djuga, pur izénplu, na Praia. Pamodi es es kumesa ku un prusésu ti ki gosi es sta li. Nton, es sta na un situason ki gósi es ta konsigi retén kes kualidadi ki es ten. Pamodi si es é kapás di bai buska 5 ô más jugador la fóra pa ben kol pa sta li, nton é kapás di es mante kel ki kel ki kel ki é di nos. Yeah. Nton é é na kel sentidu la, é na kel sentidu la. Mi, mas ami, ami pa N ser sinseru. Bu ta daba mi, pur izénplu, un sértu kuantia pa N invistiba na un plantel pa otu anu pa N pustaba ma ta ganhaba kanpion di li i ma ta ganhaba kanpion di nasional. Non ki N seja kóntra djugadoris ki ki é ka di Tarrafal ô ka ka di Santiagu Norti. N ta pustaba na djugadoris ki é déntu déntu di Tarrafal pamodi N ta N ta kridita ma N ta konsigi konstrui un plantel la kapás di da-nu di da-nu garantia tantu na na rijional komu na nasional. Má kuzê ki alvês ta pô ta treme? Konprimisu. Pamodi gósi nes nes mumentus ten djugadoris déntu Tarrafal ki ten kualidadis, mas alvês sa ta falta konprimisu. Pur isu, pur izénplu, ami N ta prifiri ba toma un djugador, un três ô kuatu ô sinku djugador la fóra ki N ta ben ku el, i N sabe ma N ben ku el pa el ben djuga, i N sabe ma el ta sta la na trenu, ma el ta da se midjór. Nton, axu ki é kel-la ki ta poi txeu bês ekipa di di Varandinha ta bai pa fóra ta djobe kes djugadoris pa ben ku el. Ba ta I é un é un fórma ki ten stadu ta djuda-s a ganha kanpion. Ba ta Mas ami N sa ta fla-u, nada kóntra, mas N ta fla-u ami. Ami, pur izénplu, enkuantu trenador i enkuantu kel ki N ta odja, si N tivesi ki formaba un plantel di 27 djugadoris, ta serba ku djugadoris di Tarrafal i N ten serteza ma mi ta daba mi grandis garantias. Mas, atenson, N ka sa ta fla ma kes djugadoris ki ta ben ma ka ten kualidadi, ten kualidadi dimás. Ba ta E djugadoris ki óras ki ben é djugadoris pa djuda-u ganha kanpion. Má, sima N sa ta fla-u, sô ki é un É kuzas ki kada un ten se ideia, ami N pode sta eradu tanbe, ma ta na nha forma di pensa, ma é ami é si ki N ta pensa, N ta pensa ma nu ten ma nu ten plantel sufisienti li na li na Tarrafal pa da grandi resposta. Ya, e kela, nos tudu nu ta odja kela, Tarrafal sempri foi bersu i ta kontinua ta ser bersu di grandis talentus di bola i di disportu nu jeral, nu ten dadu rezultadu di forma invejavel Sa percebe? E, e por isso que olhos de exterior ta sa volta pa nós até poi quem que é próximo que está tendo na ses plantel. E se, se não puder dar condições para aqueles que está ali, que é de nós também, e não conseguir garantir isso também, porque só um jogador está tá está na boa equipe, uh, se vou oferecer ou se vou dar melhor condições que outro. E como jogador, yeah, yeah. tem uma boa ambição também na vida, você é certo. Yeah, a juventude é para sempre e tudo isso, dedicação, então tem esse tempo para acontecer. Não, Até. certo. Denison, uh, não se resolvido nesse ponto ali, ou para não passa, ou para não ir para a segunda parte, ou para não continuar para mim, desporto? Para mim está tudo resolvido, mas antes só não está a falar de futebol, mas yeah. não gostava de de dava, de dava para morrer hoje, nos, talvez muitas pessoas também também já na naquilo que não está a falar e inta inta falava para pessoas odjaba, por exemplo, pa trabadju. Nu sta ta fala di futibol, ma pa odjaba pa trabadju, por exemplo, ki ekipa di Graciosa Handball sta ta faze nes momentu na Santiago Norte y na Tarrafal. Y mi, por exemplo, di nha parti N ten un grandi ruspetu pa pa Dito ki é trenador di Graciosa, pamodi N ten stadu ta kunpanha dos o tres trenu di ses. Bro, é inkrivel forma ki el ta manti malta tudu fokadu. I kela, ku kel konpromisu la, N ta riska fla-u ma es anu ma nos é kanpion di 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 nasional mésmu ki nu ka ganha rijional. Ba ta obi? Nton, óras ki bu ta odja ekipa sta ta badja mésmu ku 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 obijetivu finkadu na menti, ta trabadja ku txeu konpromisu, bu ta fla, nau, la bu ta skodje, bu ta kodje rezultadu. Pamodi kanpionatu é longu, é ka di kes ki ki é más bon, talvês é di kes ki mante más unidu, di kes ki mante ti fin djuntu, ki bu ta konsigi ganha, ganha kanpion, ba te. Nton é na, é na kel sentidu la. Tanbe ekipa di Bera Mar di andibol di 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 Txonbon i Tabanka es ten grandi kualidadi mesmu, N ten stadu ta ta sigi rapazinhus mesmu di di Tabanka, so rapazinhus Bro, ku kualidadis mesmu pa pusta i pa pega rixu. Ami, N ten oportunidadi oji di fla, N ta fla-s pa es pega, ku konpromisu tantu di di Beira-Mar komu di Tabanka i Grasioza pa kontinua ta ta pega ku kel konpromisu pa nu pa nu pega, pa nu pa nu labanta Tarrafal i leba kada bes más lonji. Oh no, a nos referência, mano. Tem que incentiva malta, já que hoje assim, grupos organizados ta, ta, ta dedica, ta treina, ta dá ses força, ses sangue, ses suor Pa representa nos nos zona nos e ta orgulhanu até Ta alegrou, ta alegrou. O ku essa traze taça e tudo isso é é benéfico e ta inspira outros jovens também a entra no mundo do desporto porque o mundo do desporto é um mundo também epá é vida sima es ta fla é um mundo bonito até Futebol é vida mano. Yeah. Desporto. Dentro disso eu tenho arte arte na bo em termos veia poética sa na bo Nu kumesa nes segunda parti ku un proza, un diklamason, un konbersu sabi, si bu ta pirmiti partilha ku nos. Sai di futibol pa entra logu. Yeah, N sta meio, meio ferujadu pamodi nes, nes momentu N ten stadu más ta, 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 ta foka na, na, na kistons di futibol. Mas dja N ba di féria, dja N ba di féria pamodi dja kanpionatu dja, dja tirmina pa nos. Gosi so resta da da i kel forsa pa ekipa di di Varandinha. Mas acho ki N tene N tene li na kabesa li senpri ka ta ka ta sai kuzas di di konbersa i pamodi kuzas ki na daz di mininu N kria kes me. Nton N pode kumesa ku un Sta vontadi. Un padasinhu di di un puema, kel é un puema ki ki nu tra ki nu ta faze konjuntus di puema ki nu tra trabadja-l mi ku un ku un joven txeu talentozu ki txoma Silvi. Nes momentu nu sta tra pasus propi pa nu pa nu tra un livru di di poezia mi ku el djuntadu, nu ten bon parseria propi. Kel kel poezia li e ta nu da-l nomi di Preta. Nton e ta fla sin. Preta leti doxi Dja N dura N ta spiaba E ka donti e ka doxi N ta lenbra primeru bes ki nos odju kruza Era na Kosta Grasioza na panha lenha Kantu N djobe-bu dentu bu rostu Ki bu abri bu boka ki bu papia Ku kel bu vos mansu sima mininu ku txupeta na mo Nha genti korpu rapia-m perna treme-m Ki N odja strela media Aiá mosinhus, sima N sa ta fla nhos, mininu fémia, korpu linpu, koxa rudondu, spritu kaimu sima mar di Tarafal na tenpu kuarentena, ta anda ta da kutornu sima mosas di Delta Ramantxada. Ami sabi. Yeah, isso. Bravo. Campeão, campeão. Bom conversa, Yeah, bom yeah, conversa. yeah. Ele é preta, então, leite Yeah, lá. preta, si tudu bes ke passa ta Korpu ta tremeu, né? Bus poemas é mais direcionado a, a requisito romântico, romantismo, relação, ou tem outra, outra, outra envolvência também? Na verdade, mi acho que N ta, ta da txulupu na tudu kes, kes vertentes la. Yeah. E recentemente N ten stadu, N ten stadu ta trabadja na un, na Na un kontu azágua, ato é azágua, tantu di dentu di família komu tanbe vizinhus di roda, nton N tenta transforma-l un kontu, N sta so na da so na da pasus, es sta sta ta bai kada bes más propi ki N lé-l e ta e ta e ta alegra-m pamodi é un kontu Djuntadu ku stórias di vida, mas au mesmu ténpu ku un bokadinhu di, di kel brinkadera. É, di vez en, di vez en kuantu, du nada, óras ki N ta lé-l, nha mai alvês ta kaba ku ri, ta kaba ku ri, ta kaba ku apresia. Nton, N ta, N ta, N ta atxa ma N ta inkuadra na tudu, na tudu kes, kes la. Má N ten más feitiu pa, pa kuzas di kurason, ka sabe? Yeah. Não, isso é, é, é bom sempre ser versátil dentro de bu géneros que bu ta, bu ta dedica, bu ta escreve. E, e as, as águas, não saber das águas por acaso. Sempre fui apaixonado pa, pa levanta cedo, pa panha enxada, pa subir moron, ou ele que é que ta querer pa acordar? Apais, que pa N fla-u ma ma mi é un fan, un fan, un fan, nau. Ma N ta konfesa ma ma prubléma sta na kel labanta di kama pa bai pa pa bai pa trabadja ki nas agua mas óras ki bu bai na meiu di kel konvíviu ku amigus i tal la na la na la na lugar e ta torna-u alvês divirtidu ki óras ta pasa ki nen bu ka ta nen bu ka ta xinti i mi na das mininu N kria N kria na kila N tinha un inxada ku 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 nha nomi e panha bai Nton kria na das di mininu na kila ka ten komu ka ten komu tanbe axu ki nos li na li na Tarrafal nu nos tudu nu nu bai pa kel pa kel kaminhu la. I alen di kel parti di kume midju ki si kalhar é bu prifiridu kal otu ki é asin ki más bu ta gosta na na mumentu di trabadja azagu? Ami kuza ki más N ka gosta óras más N gosta óras ki N ta bai ki N ta oi kes Kes kuzas bunitu na Yeah. na moron ta modi modi kontu Jubenz fla tudu floridu, jardim floridu ate kes kuzas bunitus, kes bobra ta nase, tudu kes kuzas la. Nton bu ta fla, nha trabadju, rezultadu di nha trabadju. Yeah. É, nton Não, mas só foi, tipo, tem, tem parte de corta, parte de. Porque ano touro, pode fazer só faz cemitério, tá com um cena que pode acontecer ano touro. Tem desde, desde símia, Monda, Ramonda, tipo, ten kel parti di poi pedra, tra pedra, djobe pilar, kes asi. N sa fla na kel-li, kel ki bu ta atxa más sábi, más fásil. Monda, monda más sábi, pamodi monda bu ta poi algen na biku. Ah é? Nton, monda ómi da moleza, e ba biku, e fika la e trosa e ka ta kaba. Dipôs ten stangulória, ten kuskus. Parti kumida. Kel parti ki más N gosta. Mi, ami N ta lenbra kandu N ta ba Moron, óra ki N kume, eskese, dipôs di kume dja trabadju ta ta perde rentabilidadi, N ka ta konsigi da konta rekadu más. Mi N ta lenbra so nha avó ta fla ka bu poi arroz ku kuza txeu pamodi ten kel otu. Tinha senpri opson txeu. Ya, por akazu, parti di kumida es ka ta fadja ku na na lugar. Dja ka ka ta fala nau. Si bu rapara so na papel sin dja nu kumesa ta faze un kontu di azágua até. Nton é na kel brinkadera la ki N kumesa ta ta skreve-l. Ta skreve-l un dia desses nu ta talvez nu pode sta li un oportunidadi sta li ta aprizental pa nu pa pesoas odja un poku di kila. I bu inspirasons puétika ora ku ta faze oji é txeu pa mundu atual ou é memórias ou kuzas ki ta volta más pa tradison, más kel ki oji si kalhar nu ka ten na se isensia, ki nu sa ta perde valoris en termus porque sa ta torna mundu kada bes más globalizadu, más mudernu i ten kuzas ki é di nos ki si kalhar ta perde. Bo na bu skrita é kuzê ki sta la? Sabe kel mudernidadi li ou sta sta kes trasu asi más antigu? Ami pa N pa N ser sinseru li ami N ta N ta konsigi spelha ou adapta na na tudu kes la. Pur izénplu, ami N ten un fasilidadi inkrivel ki gosi li pur izénplu, N odja Nilton ta lé un puema y a partir di kel puema N konsigi faze un puezia lógu na óra. Ate so pa N resentimenti kontise un kuza un kuza stranhu ku mi, N ta fla li ma N ta spera ma ma é di Young ki ka ta ka ta ka ta graba. Nton N sa ta obiba un puema y un puema di Selby, e kel puema é ben forti memu ki é Gorila. Ka sabe si bu si bu obi-l. Nton la e ta e ta mostra u purki di el e ta atxa ma gorila é rei di selva y non lion. Nton N poi skutador na obidu, N staba na trabadju, nton N obi kel kel kuza di repenti, N fla, xee, kel óras ki N bai pa kaza N ten ki pô na obidu pa N obi-l. Pamodi ki gorila é rei di selva y non lion? Bu sa ta oi? Nton kantu ki N bai pa kaza, nton tinha kel skutador na obidu, nton N kumesa ta obi kel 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 poema. N obi-l N obi-l di forma propi intensu, e bate-m memu profundu. Nton e palavras txeu tokanti la. I dipôs di kel poema, pur inkrivel ki ta parse, ami N ben faze un Pamodi ki lion é rei di selva i non gurila? Pamodi ki mi ta atxa ma lion é rei di selva i non gurila, ba ta obi? N ka, N tene-l, N tene-l skrevedu, pur akazu N ta kria tinha el dikoradu pa N, pa N flaba el li, ma é ka kiston di kre kontraria, pur izénplu, kel ki Dion ki faze, un algen ki, foda-se, un algen kanpion, na kel ki el ta faze. Mas é kel kuza ki N sta ta fla-u. Ami é kapaz di obi un algen, ker seja na purtugês ô na un kualker ki for, ta lê un puezia gosi li, N ta kaba ku inspira i faze un puezia. Pode, e ka ta ser igual, má e ta sirbi di un inspirason pa na mumentu N skrebe un puema, ate. Nton é kel ki resentimenti pasa ku mi, N sa ta fla-u kazu di Rionha. Mi, pur izénplu, Anilton dja inspira-m txeu pa puezias. Ami nha referénsias na na inísiu éra éra bo, éra Mário Loff. Era Clarindo, era mesmo Johnny, nka sei se ta Yeah, lembra, Johnny, mano, esse mano, fã, mo. kantu ki nu daba, Johnny acho mais romântico que mim, é coisas de coração. Então, kantu ki nu daba kes primeiros passos, nós rapazinhos na, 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 na Atlas, Yeah. pa kel primeira antologia, então, nhos foi nha, nha maior referência. N ta lembra também de um poesia que ti dia de hoje também n ta lembra-l que é de, de nos atual presidente de Câmara, José dos Reis, kel poesia era Mulher. Nton, tanbe éra un puizia ki N gostaba txeu. A partir di kel puizia própi, N ta lenbra ma N faze un monti vérsu ki inda mininas, mo. Mi éra mulher, mo. Mo kel puizia mulher éra, éra finu. Nton, nha na, na kel sentidu, N ta konsigi adapta fasilmenti na, na tudu stilu. Por akazu, nos, nos Santiagu, más a norti, nu ten isu di konbersu sabi, di konkista, di pakera, na nos formatu más tradisional. Enbóra oji isu sa ta perde, ba ta, ó ku ta pur izénplu tiatru di Txu Bensu, el tras di kel minina ku se lata na kabésa, ku si pa, el el ku ta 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 ba ta didika pa diklara pa kel mudjer, ntende? Oji si kalhar ka sa kontise kel parti di romantismu la en termus di kuza, sima ki dja torna más fásil, oi, oi, tudu fixi N sa kurtiu, ya mi tanbe N sa kurtiu, dja sta. Entende? E sa ta perde kel parti di sei lá, N ka sabe si mininu sta más fásil ou si Pronto, ta lembra, por exemplo, Nha avó ta flaba mi ma konkista di uns ténpu éra más dóxi, pamodi éra más difísil. Ba ta ben? Abo un bês éra difísil txomaba un minina pa daba pa daba un oi, alvês nu ta da ku pédra, nha avó ta flaba ma ta da ku pédra es ta sukundiba, ba ta ben? Má gósi axu ki minis antis di nu ba konkista-s dja es nota i es sta priparadu pa es da sin. Nos, nos, xa N ka fla nos pamodi talvês Esposa sa sona odja kel kel-li, óra ki N txiga kaza é é géra. Anhos. Mas só ta globaliza, só ta globaliza, só foi tudo no mesmo saco. Yeah, mas acho que é kel-la, pamodi gósi pesoas, acho ki ki pesoas ka tene e ti ka tene kel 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 paxénxa pa spera pa odja si realmenti é kel-la ki pesoas ki ki nu kre sigi, ki nu ki nu kre sigi ankor, ki nu kre faze planus, pamodi Antis, nu ta flada ma so bu ta kumesa namora óra ki bu sta priparadu pa bu kaza. Má gósi dja é diferenti. Ba ta namoru dja, non ki N ta fla ma minis di 2000 ô di di Jerason atual. Di jerason atual ma ma ses fórma di di vive amor ma é ka ma é ka dos más más bunitus. Ba ta mas é é ki mi N ta atxaba ma ma kuzas óra ki é más más duru, más difísil é más dóxi. Más, era kel-li ki. Ya, ku ta odja, ku ta odja ki difikuldadi un bes di konkistaba ô di tinha un mudjer era txeu ruspetu. Prublema ten ki pensa modi ku ta txiga na família, modi ki isu, modi ki akilu. Nton, oji si ki mal dja perdi kel medu. Pur izénplu, ki N ta odja finalista, normalmenti finalista, minista subi na palku ta da kunpanheru beju. Frenti pais. Você entende? Eu é uma coisa que pô, minha tempo, minha, minha jovem, até foi coisa na minha tempo que era assim, mano. Não, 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 não. Então, coisa fica escancarado, o mundo fica tão descoberto. Eh, que coisas que não te, não te tinha como certo preservação, essa te torna exposto e sem vergonha, sem medo. Eh, sei lá, não sei se é bom ou mau, mas. Não é, amigo, ami, na nha manera di fe, di, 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 di odja, N ta atxa ki gósi pesoas ka tene medu di, di mágua ses, ses própi interior, ba ta. Pamodi normalmenti kes ténpu bu ta dimora más pa daba algen un sin, ku medu ma kapás di magua-u i ma kel kuza ma, ma ta dura ki kura. É ki pesoas gósi sa ta, sa ta, N ka sabe, sa ta sikretiza más rápidu di un relasionamentu pamodi ka ten komu nu ka fla ma kuzas di kurason ka ta duê. Nton, kes ténpu N ta atxa ma nu tinha más medu, tinha más medu pur isu nu tinha más, más nu ta dimoraba pa nu, pa nu intregaba un pesoa ba te. Má gósi, talvês minis sa ta ranja un antídotu pa, pa kura más, más faxi di, di kada sikatris, ka tene medu di. Di, di entrega. Basta mi gosta di bo. Yeah. E, e, e ka ten kel cena di compromisso asi, arrisca. Ya, dja nu sta, dja nu envolve, nton bai di meu pa vida toda, independentemente di ke, nu ten ki kontinua. Hoje un mínimo kuza dja dja sa ta termina e dja sa ta odja otu pa envolve ou pa pa faze vida e ou pa bai ti undi ki da. Ou pa divirti, ou pa kurti. Ki uns ténpu ka éra si, un bes. Yo, sério, ben faze kes tipu di konparason li, N ka sabe, sima N fla-u, nu ta, nu ta, nu ta torna, ma nu, nu sta, nu ta raporta ma nu sta un jerason más fásil, más sensível, ménus sensível, ou ku ménus valoris, sa ntende? I, i agora resgata isu. N ka sabe mo ki nu ta fosi. Bro, é kel-li é un kuza ki pamodi. Ka ten volta, fla. N ka ta odja, N ka ta odja forma di pamodi nu sta ta kaminha kada bês más pa si bu rapara oji en dia nu ten pokus kazais jovens, pokus kazais jovens pamodi Pesoas kre apenas pur izénplu, bu ta fla kre sai vibes i kurti i tal, ka kre konpromisu pamodi na fundu na fundu pode tene medu, ka sabe? Ma pode ka da sértu ô nton ka tene kel kunfiansa. Pur isu nu tene ménus kazais i jóvens i konpromisus ata bira kada bês más poku. Má é bon ki ki nu pensa na kes na kes tipus di situasons li pa nu iduka nos fidjus pamodi tudu ómi ten ki ten un família. I bo, kuantu más ténpu bu, bu, bu perde na divirti, bu ta perde bu esénsia kada bês más. I tanbê kel ténpu ki bo bu ta meste di un algen pa bu konstrui planus di vida ku el. I tanbê na kel ténpu ki pesoas. Ô kel algen ki antis gostaba di bo ô algu di tipu dja el ka ta tene kel kunfiansa ma bo é pesoa sértu pa el pamodi bu gasta tudu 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 kel ki bu tinha na na vibes entri aspas ba ta nton é un situason ki ki é un situason ki nu meste nu meste djobe i tenta inkuti na nos na nos fidjus. Uau. Denise, gosi nu ben pa un pontu di situason ki sta kontise non so na Tarrafal, ma na Kau Verdi ô nu jeral. Ma na Tarrafal si kalhar mi N ta xinti-l sendu tarrafalensi. Bo sendu pueta, bo tanbe bu pode ser observador i sensível na sertus pontus. N ka sai si na bu na bu planu dja parse un un ke fla sai da milha, sai di es tera. Bu ta persebe ou bu é di kel tera, tera bu ten ki mante na tera pa bu da kontributu pa tera ou modi. Ou si bu tene fasilidadi li. Mas o ki nu ta odja oji é bastanti joven ka di gosi sa ta sai. Gosi mas di ki nunka sta alarmanti. Ta sai pa diaspora, ta larga zona. I mo ki bu ta odja isu, uh, o motivu disu i ben i mal nisu? I pa un ladu, pur izénplu, ten pesoas ki, jovens ki ka tene oportunidadis dentru di ses própi país. Dja isu bu ta fla, nau, N ka tene un oportunidadi, N ten ki ta tenta buska la fora si kalhar é ka, si é ka midjór pa pa nos. Má N ten stadu ta odja pesoas alvês ku ses trabadju, ku ses inpregu, má nu entantu dja bai na kel onda di sa ta badu N ta bai tanbê. I é bon ki ami N ka kóntra, ata N ka kóntra, mi N ta da nha apoiu prinsipalmenti pa tudu jóvens ki sa ta buska ô sa ta kóre tras di kel ki es es krê, ata di kes ki ta faze-s filís. Má na tudu situasons di vida, nos nu ten ki ta para pa nu pensa pamodi tudu kel ki nu ta faze oji ta rifleti manhan. Pamodi anos, pur izénplu, li na li na li na Kabu Verdi ô ô mésmu li na li na li na na Santiago Norti, nu pode ten oportunidadi di konsigi algu ki pode muda nos vida. Mas nu sta so nfokadu a bai pamodi nha kolega, nha vizinhu dja bai, ki alvês nu ta kaba ku perde oportunidadis ki ta pasa dianti di nos odju ba te. I mi N ten stadu ta odja, pur izénplu, txeu pesoas ki tene trabadju garantidu i ta bai pa fora pa bai pa bai tenta tenta un vida midjór. É bon, si bu konsigi un vida midjór é bon, ta djuda-u abo i bu família, mas é un situason ki N ta atxa ma bu ma pesoas meste plania. Non pa sai pa bai un mo frenti un pe tras pamodi sa ta sa ta badu. Bai pamodi bu tene objetivu, bu kre bai konstrui algu la ô bu tene un resposta pa bu pa bu bai da la. Pamodi sinon é konplikadu. I atualmenti, pur izénplu, situasons na Europa ka sta nada fásil mano. I pesoas alvês ka sta ta odja. Pur izénplu, abo bu ta resebe ke? Bu ta resebe 750 euru, pur izénplu, mínimu. Un 750 euru la, óras ki bu paga renda, ki bu kume, ki bu faze, ami pa mi, e pode da-u igual a un saláriu mínimu di bo, pur izénplu, déntu di déntu di déntu di téra. Nton, ma li bu ten konfortu di bu lar. Ba tu é, pamodi la pa más bu pode fla ma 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 ten família, ma ten amigus, non pamodi es ka ta krê, mas responsabilidadis alvês ta fika más grandi ki kes ki es ta ganha pa bai pa ba, pur izénplu, tene dentu kaza tudu kes sénplu la. Ami N ka stive na Europa, N ten sonhu di un dia ba konxe, mas N ta kridita ma talvês nha trabadju pode leba-m la. un féria ô algu du tipu. Ami tanbe é un jóven ki dja pensa na na larga, na abandona país di ba buska kuzas midjór mésmu ku ku nha trabadju. Ô seja, nha pensamentu é igual ku kes ki ki ya ten, ka simé? Apénas u ki N sa ta fla é nu rifleti. Nu rifleti pa nu odja si bai é bon ô tanbe si fika é ka bon pa nos. Ba ta Nton é na kel sentidu la, pamodi tudu dôs pode ser pode ser benéfiku désdi ka désdi ki bo bu sabe kuzê ki bu krê. Désdi ki bu sabe kuzê ki bu krê. Pamodi sima ta fladu, Europa é Europa, meu. Europa é Europa, bu pode Sima pode kel ganha lema, midjor. sima kel lema ta fla, si kabadu ka ta biradu. E, mas ami é mutu más apegadu a kel ki bu fala em termos di foku. E nton e, nha argumentu tanbe ki N ten uzadu na nes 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 andansa. Pur izénplu, N ta fla ma sonhu kauverdianu é ser imigranti. Nton, óras ki bu ten un foku pa sai, ka ten nada ki ta prende-u li. Mésmu ki oportunidadi parse-u na frenti, sima bu fla, bu ka ta raporta, bu ka ta odja. I purki bu tene otu foku na vida. Nton, universu ta da-u kel ki bu ta kre konsagra. Bu pode bai, bu singra, sin. Má N ta kridita ma tanbe si bu ten un fiku, un finku na téra, bu ten algun talentu ku pode di distaka. Pur isu, N ta volta pa kiston di talentu. Nu sta fala na na disportu, nu sta fala na otus ária di kultura. Man, jovens ki oji ten talentu na disportu, ou ten talentu na múzika, ou na teatru, ou na otus otus atividadi, imajina ten aposta pa isu na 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 sidadi ou na na Kabu Verdi. Es vive di kel arti, es vive di kel área ki es ta, ki es ta, ki es ta ama, ka ten nada ki ta pô-s sai. Es pode bai sen pa aprizenta ses trabadju i regresa, ou até, porque es ta vive di kel-la, ou até da-s kondisons pa es, pa es vive di kel kuza la. Ma kel jóven ki ten sonhu pa disportu oji, e ka dadu kel xansi ou ka ten kel ritornu di kel ki el ta da pa kel, pa kel, pa kel, pa kel séna, Bri parse oportunidadi di es sai fora, pode ser ki dipôs la e nen ka konsigi konsagra na disportu más, e tive ki a un obra ô un otu trabadju pa e ten un pon di kada dia y e ka era si talentu. Até nton nu ta perde txeu talentu nisu, sabe? Ma N ka sai ki pulítika debe ser feitu, ma un kuza ki N nota é ki no ta juvenise populason di Purtugal y no ta envelhese nos populason. Y na Tarrafal nu ta xinti-l diretu. Algen ta fla-u, Tarrafal sa ta perde se dinamismu, ta intende? E forsa ativa. Purke kel ki ta enbarka é kel ki ten ki ten algun perspetiva di vida, kre faze algun mudansa, kre toma atitudi. Manu, kes ki sta li é kes ki tenta ka konsigi ô kes ki ka sta na mínima pa nada na vida, maioria, na maioria das vezes. Bu sa intende? Kel-li, kel-li é verdadi, mister. Ma ami, ami pur izénplu, N ka ta, sima bu fla, N ka ta N ka ta kondena pur izénplu pesoas ki sa ta krê pa bai pamodi bo é sima ki ta funsiona di un forma natural nu ta nase ku kel ku kel ku kel intuitu la un sonhu kriolu sima sima nha kustuma obi na na algun múzika di rappers kel-li é é é bazikamenti un sonhu di kriolu sai di Kabu Verdi bai konxe Europa non só pamodi N ata bai N tene un objetivu i tal mas só di konxe Europa N ta xinti gratifikanti yeah. Pamodi é un sonhu ki N karega desdi bersu. Nton, na kel sentidu li, é sima N sa ta fla-u, axu ki tudu kabuverdianus ten un dizeju grandi di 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 konxe Europa. Uh, bu ta bai, alvês bu ta sufri na péli, pamodi mésmu li bu ta sufri, bu ta sufri na péli, mas alvês ku txeu labuta, bu ta kaba, bu ta kaba ku vense. Agó, yeah. Kuzê ki ta fazedu, pur izénplu, pa odja jóvens ma izisti futuru déntu di se país? Já isso já é kuzas ki, ki nu debe djobe, pamodi ten futuru e si nu pusa na nos joven dentro di nos país e faze-s intende ma li tanbe ten oportunidadi, é bon, é bon pa nos. Pamodi é, é óras ki bo bu sta na bu, na bu téra, bu konsigi realiza bu sonhus e bu faze kel ki bo bu sa ta, bu sa ta prokuraba, é gratifikanti. Mas N ta konfesa ma é difísil pamodi kel kel sonhu kriolu mesmu di kre konxe téra di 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 na Europa é é grandi é grandi dimás é grandi. Bom pessoal, li sim ku Danilson nu fala um pouco di tudo. Nu começa desporto, nu entra na poesia e dja nu ben li pa sociedade, nu sa brita entra na política, mas nunca ta permiti bai ti la. Uh, Danilson, nu ta agradece bastante bu sta li. Si ten algum Otu kuza ku kre partilha ku nos, algun versu ku ten na mimória, uh, sta à vontade, mano. Não, tranquilo, meu sano. Por enquanto, pa hoje, acho que aquele que te, que, que te, que te fica, aquele, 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 aquele verso que deixa mais. Bro, te agradeço bastante eh, pa oportunidade de salir e partilhar um pouco de, de aquilo que é minha, que é minha vivência, bato é. Então, espero uma, uma pessoas que, que hoje Analizi, analiza i ka leba tudu pa, pur izénplu, pa pa ladu pesoal. Pamodi ten kuzas ki alvês bu ta fala li é bu pontu di vista, é na tenta midjora alguns situasons, mas nunka di un di un modu di un modu negativu, ka sabe? N ta apela ki bu kontinua kada bês más ta pega na kel ki na kel ki ki é bu sonhu, na kel ki bu ta faze, pamodi realmenti bali, bali. Oji propi N fika txeu kontenti di sta li, di odja tudu au redor i odja ma bu konsigi konstrui Un kuza li di Tarrafal, ba ta oe? Youtuber i tantu. Pô, é un un orgulhu di te di Tarrafal. I un monti jovens tanbe pode spelha na bo pa konsigi pa konsigi kel ke ke ta anbisiona, ba ta oe? Manu, nos ki ta agradese bu prezensa i bu palavra. Kel. É un kontributu ki bu sa ta da. I sima nu ta fla na otus prugrama, sta abertu spasus ali. Algun joven ki tene algun ideia di faze algun kusa, ma ki ka ten kondisons, no nu tene pratikamenti oji un kondisons ki nu ka tinha antis. Mas acho ki hoje nu ten ki se calhar pa um jovem conseguir pode ser difícil até, ma bu ten um espaço ki pode uh, acontece um outro coisa ali sim, um outro programa, um outro coisa que pode desenvolver. Bu cabe, ku tem ideia de de de, de, da direção, mano, bate na porta, não te abriu porta, te entende? E porta está aberto para quem que tem ideias, ideias que que é frutífero, nhos chega ali, nhos também tem um espaço que nhos pode fazer cenas acontece. Uh, Denilson, sucesso em te desejou. Uh, se que foi se que for com Beira Mar, com outra equipe, para conseguir campeão que você deseja na, na, na o trajeto até. E sucesso. E nu sta ta spera mas maltas também di desporto pa batenu na porta, pa sta li ku nos na nos podi sabi. Carter, obrigado pa sempre sta li ta colabora. Nhos sei qual é. One love. E é isso. Bali, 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 bali.